Хәйерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары. Студияла Алина Садретдинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары хакында кыскаса. Республикала хайлаулар үтте. Ишембай районында барлыгы 73 хайлау участкаһы эшләнә. Әүҙем ял өсөн шарттар булдырылды. Кинйәбулат авылында универсаль спорт майдансығы асылды. Айыҡлыҡ именлек нигеҙе 11 сентябрь бөтә Рәсәйҙә айыҡлык көнө билдәләнә. Республикала хайлауҙар үтте. Муниципаль районында барлығы 73 хайлау участкаһы эшләне. Башҡортостан үҙәк хайлау комиссияһы 6-нчы саҡырылыш дәүләт йыйылышы ҡоролтай депутаттарын хайлау кампанияһының һөҙөмтәләре менән таныштырҙы. Партия исемлеге буйынса ла бер мандатлы округтарҙа ла Берҙәм Рәсәй партияһы иң күп тауыш йыйған. Берҙәм Рәсәй партияһы 110 мандаттың 79-ын алған. Коммунистар партияһы 15 мандатҡа, ЛДПР 7, Ғәҙел Рәсәй 5, Рәсәй патриоттары менән Йәшелдәр 2-шәр мандатҡа эйә. Үҙ-үҙен тәҡдим иткәндәр араһынан бер кеше еңеп сыҡҡан. Дөйөм алғанда һайлау кампанияһында 10 партия ҡатнашҡан, әммә законға ярашлы уларҙың 5%-тан ашыу тауыш йыйғандарына ғына мандат тапшырыла. Берҙәм һайлау көнөндә һайлаусыларҙың 49,8% гражданлыҡ бурысын үтәгән. Әүҙем ял өсөн шарттар булдырылды. Кинйәбулат ауылында Берҙәм Рәсәй партияһының уңайлы мөхит программаһы сиктәрендә универсаль спорт майдансығы асылды. Бынан тыш балалар һәм спорт программаһы буйынса Кинйәбулат урта белем бирү мәктәбенең спорт залы капиталь ремонтланды. Ошолар хаҡында тулыраҡ киләһе яҙмала ҡарағыҙ. Кинйәбулат ауылында Берҙәм Рәсәй партияһының ҡала мөхите программаһы сиктәрендә эшләнгән был универсаль спорт һәм уйын майҙансығы 2 ай самаһы эсендә ҡалҡып сыҡты. Яңы ғына уны тантаналы асыу сараһы үтте. Шатлыҡлы ваҡиға менән уртаҡлашырға район хакимиәте вәкилдәре лә килде. Тәүгеләрҙән булып универсаль майҙансыҡты асыу тантанаһына йыйылыусыларҙы Ишембай районы хакимиәте башлығы Марат Ғайсен сәләмләне һәм яңы спорт объектына футбол, волейбол туптарын бүләк итте. Байғужа ауылы хакимиәте башлығы Илдус Әмирханов үҙ сығышында майҙансыҡтың балалар өсөндә, ололар өсөндә ҙур бүләк булыуы хаҡында әйтте. Сөнки яңы объект спорт менән шөғөлләнеү өсөн ҙур мөмкинселектәр асасаҡ, тине Байғужа ауылы хакимиәте башлығы Илдус Ринат улы. Бөгөн ошо спорт майҙансығын асып, беҙ йәштәргә күп шарттар астырабыҙ, спорт менән шөғөлләнер өсөн. Шуның өсөн уйлайым инде хәҙер беҙҙең балаларыбыҙ, спортсмендарыбыҙ тағы ла үҙҙәренең спорт кимәлен үҫтерер һәм инде булған ярыштарҙа үҙҙәрен тағы ла яҡшы яҡтан күрһәтер тип ышанам. Майҙансыҡта волейбол, футбол, баскетбол һәм башҡа төрлө спорт саралары буйынса шөғөлләнергә мөмкин. Әйтергә кәрәк, Байғужа ауылы биләмәһендә йәшәүселәр спорт өлкәһендә берҙә һынатмай. Төрлө спорт ярыштарында ҡатнашып, уңыштарға өлгәшә. Кубоктар, грамоталар һәм дипломдар быға асыҡ дәлил. Сара сиктәрендә спорт өлкәһендә ҙур уңыштар яулаған спорт ветерандары тәбрикләнде. Универсаль майҙансыҡта килгән ҡунаҡтар балалар менән бергәләп кәрзингә туп төшөрөүҙе һәм дартс уйынын һынап ҡараны. Кинйәбулат урта белем бирү мәктәбенең спорт залы капиталь ремонттан һуң асылыуы тағы ла бер шатлыҡлы ваҡиға булды. Ремонт эштәре Берҙәм Рәсәй партияһының балалар һәм спорт программаһына ярашлы эшләнде. Яңыртылған спорт залда балалар өсөн ойошторолған күңелле старттар бик сәмле барҙы. Уҡыусылар үҙҙәренең тиҙлеген һәм сослоғон тағы ла бер тапҡыр иҫбатланы. Спортзалға капиталь ремонт үткәреү мөһим эштәрҙең береһе булды, тип уртаҡлашты Кинйәбулат урта белем бирү мәктәбе директоры Шайморат Ғиниәтуллин. Ысынлапта үҙебеҙҙең Кинйәбулат урта белем бирү мәктәбенең бөтөн уҡытыусылар, уҡыусылары, халыҡты өсөн ысынлапта ысын күңелдән ҙур байрам. Был байрамды беҙ күптән көтөп алдык. Ошо спортзалды асыу менән беҙҙең балаларыбыҙ тағы ла үрләрҙәр. Сөнки беҙҙең балаларыбыҙ ауыл хакимиәте, беҙҙең хатта уҡытыусыларыбыҙ ҙа ошо ярыштарҙа ҡатнашып үткән йылда Байғужа ауыл хакимиәте район ҡалараһында хакимиәт араһында беренсе урында яуланы. Был да үҙенә күрә әйтеп тора. Беҙҙең уҡытыусыбыҙ ғаилә байрамында призерлар иҫәбендә. Шуның өсөн беҙҙә спорт төрлө яҡтарҙа алға бара, үҫешә. Күрше тирә-яҡтағы ауылдарыбыҙҙа кемдә спорт залы бар, кемдә юҡ, бөтәһендә ҡунаҡҡа саҡырырбыҙ, ярышырбыҙ, ысын күңелдән дуҫлашырбыҙ, дуҫтар табырбыҙ, тик спортҡа, тик алға
Тик хаулыкта ныгытуга бөтен көчебезне халык дигән өметтә әле шартланып йөрибез. Яңа уку йылына ошундай бүләктәр алып куанган Кинйәбулаттар киләсәктә авылдан көчле спортчылар тагы ла күбрәк үсеп сыгыр, олы еңүләр яулап районыбыз данын тагы ла арттырыр дип ышана. Алина Садридинова, Илназ Беккузин, яңалыктар сыгарылышы. 7 сентябрь бөтә Рәсәй ВИЧ-инфекцияһына тест экспедиция акцияһы үтте. Акция граждандарды ВИЧ-спид проблемалары буенча мәгълүмат бирүгә юнәлтелде. Бынан тыш халыктан ВИЧ-инфекцияһына тест тапшыртуды максат итеп куйды. Мобиль пункттар 120 калала эшләне. Был көндә теләгән һәр кем аноним рәвештә бушлай анализ тапшыра алды. Киләсәк тормышын хәстәрләп, үзләренең һаулыгын тикшереп карарга халык күпләп килде. Уларның араһында олыһы ла, яшеһе лә бар ине. Оештыручылар әйтүенчә, заман авыруы кеше сәламәтлегенә лә, икътисадка ла, җәмгыятебезнең әхлаки торышына ла әйтеп бетергеһез кире йогынты яһай. Шуга ла аноним тест бирү бик мөһим. Айыклык именлек нигезе 11 сентябрь бөтә Рәсәйдә айыклык көне билдәләнә. Ул халыкты был насар гадәттән арындыруга юнәлтелгән. Чөнки эскелек авыр эҙемтәләргә килтерә. Ул кешене авыр җинаятьләргә этәрә, гаиләләрдә тарката, балаларны ата-әсә йылыһынан мәхрүм итә, йәндәрне һәм тәндәрне гарипләй. Үлем кимәлен арттыра, гомер кыскаруының төп сәбәпләренең береһе булып тора. Ишембай наркология диспансерынан хәбәр ителүенчә, агымдагы елда 2154 кеше диспансер ярдәм һорап мөрәҗәгать иткән. Уларның 1826-һы каланан, калган 328 кеше авыл биләмәләреннән килгән кешеләр. 392 авыру стационар дәваланып алган. Табиптар халыкты эскелектән арындыру өчен мөмкин булганнарның барыһын да эшләй. 2018 елда гына бәлиғ булмагандар өчен 101 лекция укылган. 1000-дән ашыу әңгәмә үткәрелгән. Бөтә Рәсәй айыклык көне сиктәрендә табиптар студентлар араһында һорау алу һәм белем бирү учрежденияларында һаулык дәресләрен үткәрергә ниятләй. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарга тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Муниципальный ансамбль народного танца «Берхамут» объявляет набор мальчиков и девочек 7-10 лет для занятий в подготовительной группе на базе Ишимбайского дворца культуры. Хореографическая подготовка не обязательно. Обращаться по телефону 8 987 609 17 93. Руководитель Мухамедьянов Артур Римович. Мақар урман хужалығы сәләмәтлек өсөн файдалы булган буланут сәйен тәкъдим итә. Канды яңыртыусы, тамырдарды ныгытыусы, көс бирүсе һәм яман сирдәрдән давалаусы шифалы сәйде Ишембай калаһы Төньяк урамы 46-нчы йорт адресы һәм түбәндәге телефон хандары буенча хатып алырга мөмкин. Телефондар 78454, 78567 һәм 927 922 20 10.